Aplauso fuerte a nuestra compañera. Otro aplauso fuerte. Se siente la Dios, se siente, ya queremos pastel. Felicidades, show de la encarnación a cumplir los 50 años. Feliz cumpleaños a ti. Feliz cumpleaños a ti. Feliz cumpleaños, Gerenciana. Feliz cumpleaños a ti. Feliz cumpleaños a ti. Feliz cumpleaños a ti. Feliz cumpleaños, Gerenciana. Feliz cumpleaños a ti. Ya queremos pastel. Ya queremos pastel. Aunque sea un pedacito, pero queremos pastel. Otra vez, ya queremos pastel. Ya queremos pastel. Aunque sea un pedacito, pero queremos pastel. Chocolate también. Chocolate también. Aunque sea un ratoncito, pero queremos también. Chocolate también. Mira el beso de su cumpleaños. Chocolate también. Aunque sea un ratoncito, pero queremos también. ¡Fuertes aplausos! Chichik por las cántico que que analilar. Aplauso Chivacoro especial. Y después un aplauso fuerte también Chiva cumpleañera, ¿verdad? Bueno, Tushir, ¿verdad? Familia, estamos de fiesta. Bye. Ochalim, pues Kiki Coro Chri, que han contar los números. Bueno, a ver si connect. Pero ahí está, gracias a la familia. Bendiciones en Pajnap, Kukiswakchu, hermanos. 50 años. Bueno, pues bendiciones. Y ahora clap, la caja pastel y coral, lo carta. Caja clap, juntir. Bye. Aplausos, chive, clap, juntir en Pashkolek. Aplauso fuerte, chique, directivo, que Bueno, ahí está fuertemente. Gracias, ¿verdad? Kiktek, ¿verdad? Bendiciones, hermanos allá en Estados Unidos, la familia. La Kiktek, los hermanos allá en Estados Unidos. Familia. Kiktek, kicha, ¿verdad? Kiktek, pero seguramente Kiktek, ¿verdad? Bueno, entonces, acá, ¿verdad? A cantar, ahí estamos bien, ya está. Che, che, ¿verdad? Entonces, Dios, ¿verdad? Entonces, Ochanimbre, pues creo que Suka Chico de cumpleaños. Su kaq'ij che lo enciende o lo muerde, no, ¿verdad? Va, va, entonces, chuno encarnación, tuxij che ri Dios utz uwach, juntir paro telwit ri Dios y k'awuk, pues jun q'ij ri' es especial. Bueno, wachanin kaq'ij che raqchu' koro fósforo, ¿vale? Va, entonces wachanin kaq'ij che que lo enciende, a saber, ¿claro? Que lo enciende, que lo enciende, que lo enciende, enciende, que lo enciende, que lo enciende. Vaya, pues, y diga, che, que lo enciende, que lo enciende. Ahí está, un aplauso fuerte, qué bendición, ¿verdad? Ahí está, Shakira de Candela. Vaya, entonces, vaya, que lo enciende, que lo enciende. Ahí está, ya Cifro Candela. Un aplauso fuerte, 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 bendiciones. Bye. Luego, chanim, pues, chica, lore, pues, quizás hoy cojo aquí, kilta, jumpajna, puxo, pero cuibra 50, ahí está, el número 50. Bueno, entonces, guachanimbre, pues, cada número que cacuir, que aplauso, que más ver, 1, 2, 3, 5 hasta, ¿sí verdad? 5 y 5, hasta llegar a 50, va pues. 45, 46, 47, a 50 cojón aquí, va. Entonces, 1, 2 y 3, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Un aplauso. Pues sí, ¿verdad? Los hermanos de Estados Unidos, seguramente bendiciones. Guay, guachanesto que ¿verdad? Que lo apague, que lo apague, que lo apague. Chupsa la candela, che. Ahí está. Otro aplauso más, ¿verdad? Que hace chupsa la candela. Aplauso fuerte. Gracias. Va. Pues chanim chihuesas pero candela. Y pues que que chihuea pues mi chakmij raqchu, pues van a probar un pastel o chanim. Va, entonces mi chakmij, utkel kutijko, ¿verdad? Entonces ahí está. Está don Juan, si kuship cruzza al Juan, pues como también, ¿verdad? Está don Juan, si como, vaya, ahí está. Bendiciones, le un aplauso, che, está don Juan, de ahí, juclaje y colec, que alegre, contento, ¿verdad? Pues si con, pues que cumpleaños, va, entonces hay que pues, va. Entonces, guachanimbre, pues, que escuché la de encarnación, bendiciones. Yo, pues, uchaninka van a probar la pastel. Va, jontir que irche, porque si chila chauta, pues coto pastel ya. No, ahí está. Va, entonces, ¿a chile que chauta o que chiqui chauta? No, entonces, jontir, va, pues. Entonces, que irche, que lo muerde. Así es, ¿verdad? Mordida. Mordida, mordida. Ahí está. Bueno. Un aplauso fuerte. ¿Tú tienes pastel, verdad? Ahí está. Bueno, pues. Chilo te chichó, ¿no? ¿Quién ¿Aglab chilo? Ahí está, ¿verdad? Cascot chico chiruchi, nada, mira. No se vale. El pastel, pues, es duro, ¿no? ¿Verdad? Arriba, un chico y casca, tiene un pedazo de la que chico, la funci. Bueno, ahí sí. Que lo muerde, que lo muerde. Ahí está, la dice, ¡ay sí! ¡Aplauso! Ahí sí valió la pena. Ahí sí, bendiciones. Vaya, ahí está. En la cámara, Diego, una foto de recuerdo. Vaya, entonces, Tishir Chivé, familia. Tishir Chavé también. Juntir pueblo de Dios, País Colec. Ya queremos pastel. Hoy sí, ya queremos pastel. ¿Cuál es pastel? ¿Está don Juan? ¿Utirre también pastel? Sí. Sí, va. Entonces está don Juan, bueno, ni modo. Allá está don Juan, pues ya chiquija. La familia, recutir pastel, cha, bueno. Está don Juan, mashija echar pastel, mashija shaki cacho. Bueno, entonces está don Juan, pues re, van a probar pastel. Rishil, ¿verdad? Pues Dios va que hombre decir, si quiere cuyachna otros 50 años más, que hazle más ¿verdad? Pues que han cumplir Otros 50 más, pero Dios rita'an ruplan pukwi' wa k'aslemal kiwe. Bueno, su kaq'ij xeqta don Juan rech kutij pastel? Mordida. Mordida, mordida, mordida. Bueno, ahí está. Un aplauso fuerte. Xeqta don Juan que uno probar pastel también, ¿verdad? Entonces, haremos un momento, pues se van a compartir. Pues Por payaso. Ahí está, de recuerdo. Ah, entonces, familia, pues, la espacio solo para contar los números. Gracias, directivo. Y pues creo que con continuar los cánticos, ¿verdad? Entonces, ya queremos pastel, un vasito de chocolate, que echar coro que tal, ¿verdad? Bueno, si habrá chocolate y si no, pues un vasito de Coca-Cola, creo que cola cola. Entonces, ahí está, Chu, Doña Encarnación, bendiciones. Don Juan, ¿verdad? Pues familia también, allá en los Estados Unidos, en diferentes plataformas, a través de Facebook, a través de YouTube. Pues también hermano, arriba no ¿verdad? De